Chini langmawo jeng tamanang. Nong ni kawo baksa wancu ke tongon rang pusha. Tiga se rang pusha bonang via. Abu ni se kotor kuk tamo. Chini langmawo ni se kotor kuk nango. Camung tui nokban. O kai tham keri kangke singo sengsara ke thangban cia. O kai tham ni bisingo tai kai ni nang kuk mani tung. Sini cana ni nengjang mai tui. O keni keri hingke bo jeng ban cia. Amani yakulo bo tai kai sa nang kuk mani tung. Tamo abo kangke himbotok lama. Himbotok khlaijang na jat lama. Lama keri hingkangke jeng mungsa khlaimaya. Chini nana dabra sungni jorabo saltam salbri himbui hati khlai nogo phailai mani jeng okerang kotumano hinchenai o kotumarok jeng saikhanari jagung nana dabra songbai berma sesa baina bagui hingke salbri salbarombai jeng lama himbui hati engi ma phayu hne sajang mani rok jeng khnai phayu pia o kabiwo tini ang phayi belekhe khakhangka nangbai manka lama kaham keri hingkangke nengjangnai tui tolawo to jeng thangai naikha a jagao hingkangke jeng nukha tuisani tuino nengui ma tongo tuisani tuino nengui ma tongo kono filter keri je direct tui phaimani sakao mosa mayung bikhirok borok khimani obuti kochokjakno phai sokpai abono no nengui ma tongo tangui kapal priman chini kapal priman bai o kapal birmani bagui jeng bahai ma tong saboni basarai mongjawi ba jeng tini oro sopaina ni nangka tabungkha 5G ni jug talo sogui tongbaikha pia jeng tibra sarongka takbo gari kiching michiko tongai ma tong nungui mankhana sonnok ani kologo obo hai jagao jeng takbo tongai ma tong tai boforo ba jeng o yakni rok ba makatisino sawi bukha wanchuke nake hangke mukti khlaio fia bukhale tongo yak soge mani hai tamo khlainai sabo ba jengno yakak risino obo kaisa wanchung obo kaisa sengtai tai sabo jengno yakak risino chini o kapal biriman ni so anima video no chajak hangke norok like comment share plus support khaidi norok na bagai antebo obo hero video ro tubunai tini nike belekhe ang bukha dukhon nangkukmani bagai sang tini norok no bahai ang tini 5 ma saji so hambai